Sometimes we can reduce God in our failure. A veces podemos reducir a Dios en nuestros fracasos. David reduced God. David redujo a Dios. And here is David Y aquí está David looking at God mirando a Dios through the eyes of his failures. a través de sus ojos de su fracaso. And instead of looking at God, Y en vez de mirar a Dios, the God that called him, el Dios que le llamó, the God that is almighty, el Dios que es todopoderoso, he reduced God él redujo a Dios and he began to eat dirt. y empezó a comer tierra. His face was on the ground Su cara estaba en la tierra and he was eating dirt. y estaba comiendo la tierra. He felt like a failure. Él se sentía como un fracaso. And God told David, Y Dios le dijo a David, get up from the floor. levántate del suelo. I am your God. Yo soy tu Dios. Yo sé que perdiste tu bebé I know you lost your baby porque has fracasado, because you have failed. pero no eres fracaso. But you're not a failure. El hecho que The fracasaste fact that you failed no quiere decir que eres fracaso. does not mean that you are a failure. Tú eres mi rey, You are my king. así que levántate. So rise up. David redució a So Dios. David reduced God. Si vemos en la Biblia, If we see in the Bible, en capítulos después in chapters after y antes, and before, David entendió el poder de magnificar a Dios. David understood the power of magnifying God. Y en una ocasión, And in one occasion, él hizo a Dios tan grande he made God so big que él ya no vio el gigante, él vio a su Dios. that he no longer saw the giant, he saw his God. Todos hemos hecho el error de reducir a Dios. We've all made the mistake to reduce God. Elías, Elijah, él redució a Dios. he reduced God. Él vio a Jezabel He saw Jezebel más grande que su Dios. bigger than his God. Pedro también redució a Dios. Peter also reduced God. He looked at the persecution Él miró la persecución and he saw it bigger than his God. y la miró más grande que su Dios. So he denied Jesus 3 times. Así es de que negó a Jesús 3 veces. Moses reduced God. Moisés redujo a Dios. He saw a Red Sea Él vio el mar rojo and he thought the Red Sea was bigger than his God. y él pensó que el mar rojo era más grande que su And Dios. God said to Moses, Y Dios le dijo a Moisés, what do you have in your hand? ¿qué tienes en tu mano? And he said, a staff. Y él dijo, mi vara. He said, then use it. Le dijo, entonces úsalo. We have all made the mistake Todos hemos cometido el error of reducing God to something. de reducir a Dios con algo. a In the algo. Old Testament, En el Antiguo Testamento we see a widow. miramos una viuda. She reduced God Ella redujo a Dios to what she has left over. en lo que ella le quedaba. She said, Ella dijo, I only have a little bit of oil. yo solamente tengo un poco de aceite. I only have a little bit of flour. Tengo un poquito de harina. Yeah, but you have a big God. Sí, pero tienes un Dios grande. Ella veía solamente lo que le quedaba. She would only see what she had left. Y el Señor viene a decirte ahora, And the Lord comes to tell you today, stop reducing God deja de reducir a Dios through your a failures, través de tus fracasos, through what you're going through, por lo que estás pasando. and see God for who He Y is. mira a Dios por quien Él es. We see in the Bible Miramos en la Biblia that Naomi and Ruth que Noemí y Ruth also reduced God también redujeron a Dios through what they lost. a través de lo que ellas perdieron. Many times Muchas veces we can make the mistake podemos cometer el error of reducing God de reducir a Dios to our past, hacia nuestro to pasado, what you have por lost. lo que has perdido. But God is a God of increase. Pero Dios es un Dios de aumento. Él no es un Dios He's not a God de menos, of less. es un Dios de multiplicación. He's a God of multiplication. Amén. Amen. Vemos en la Biblia, We see in the Bible, in the pool of Bethesda, en la alberca de Bethesda, you see a man mira a un hombre who's sitting by a pool. que se está sentado cerca de esa agua. He reduced God Él redujo a Dios to his own condition. en su propia condición. He reduced God Él lo redujo a Dios to who could and could not help him. a quien o quien no podía Jesus ayudarle. said to him, Jesús le dijo a él, do you want to be healed? ¿quieres ser sano? Yes or no? ¿Sí o no? He reduced God Él redujo a Dios. and he says, Y él dijo, I don't have anybody to help me. no tengo nadie en quien me ayude. But you have a big God, sir. Pero tú tienes un Dios grande. Sometimes we reduce God A veces reducimos a Dios
to who can and cannot help us. ¿Por quién o quién no nos puede ayudar? But when you have God, Pero cuando tú tienes a Dios, you don't need the hand of man. tú no necesitas la mano del hombre. You just need the hand of Tú God. solamente necesitas la mano de Dios. Stop reducing God. Deje de reducir a Dios. David reduced God David redujo a Dios on one occasion en una ocasión to his own lustful temptation. a sus mismas tentaciones libidinosas, Like if God could not set him free from temptation. como si Dios no lo pudiera liberar de la tentación. He went up the roof, Él subió al techo, started staring at a woman empezó a mirar a una mujer instead of looking at God y en vez de ver a Dios and saying, y God, decir, Dios, I'm up under temptation. yo estoy en tentación. La tentación The temptation no es más grande que tu Dios. is not greater than your God. Dice Dios, God says when you are tempted, que cuando seas tentado, not if, no sí, when you're tempted, dice, pero cuando seas I will tentado, give you a way out. te voy a dar una salida. The temptation is not bigger than your God. Pero la tentación no es más grande que tu Dios. The failure is not bigger than God. El fracaso no es más grande que tu Dios. We see time and time again Vemos una y otra vez that people reduce to God. que la gente redujo a Dios. Mary, María, who's gonna carry Jesus, que va a cargar a Jesús. when the angel tells her, Cuando el ángel le dice, you shall be with child. tú vas a tener un bebé. You know what she says? ¿Sabe lo que ella dice? How can this be? ¿Cómo es que puede ser esto? She reduced God Ella redujo a Dios to her own ability, a su propia habilidad, to not being married to a husband yet. al no tener un esposo aún. And the angel said, Y el ángel dijo, everything is possible todo es posible. to him that believes. Aquel que cree. We keep reducing God. Nosotros seguimos reduciendo a Dios. Look at Jonah. Mire Jonás, He reduced God. él redujo a Dios. God called him to go to Nineveh. Él le dijo que fuera a Nínive. And Jonah runs from the presence of God. Y Jonás se corre de la presencia de He Dios. said, people aren't going to come to God. Y él dice, la gente no va a venir hacia He Dios. reduced God to his own reason. Él redujo a Dios a su propio Look razonamiento. at Gideon in the Bible, Mire a Gedeón en la in the Biblia, book of Judges. en el libro de Jueces. When there is nobody to rescue Cuando no hay nadie a quien rescatar, to the people of God, a la gente de Dios, an angel shows up to Gideon. un ángel llega a Gedeón He said, we will use you, mighty man of valor. y te vamos a usar a ti, hombre And valiente. Gideon says, do you know who I am? Y Gedeón le dice, ¿acaso no sabes quién soy? And the angel said, yes, I know exactly who you Y are. el ángel le dice, sí, sé exactamente quién tú You're a eres. mighty man of valor. Tú eres un hombre valiente. And Gideon said, no, I'm not. Y Gedeón dijo, no, yo no lo soy. I'm the least of me. Yo soy el menos. I come from nobody. Yo vengo de nadie. And the angel said, Y el ángel le dice, you're the perfect candidate. tú eres el candidato perfecto. Gideon, he reduced God Gedeón, él redujo a Dios to the amount of people that he had to fight with. al número de gente que él tenía para que peleara con él. But see, God kept reducing his number. Pero Dios seguía reduciendo su número. Eran 30,000 que él tenía que pelear. It was 30,000 he had to fight And against. God kept saying, Y Dios le seguía Gideon, you diciendo, have too many. Gedeón, tienes muchos, You have too many. tienes demasiados. Reduced them to 300. Redúcelos a 300. Because God gets all the glory. Porque Dios se lleva toda la gloria. God gets all the glory. Dios se lleva toda la gloria. We keep reducing God. Nosotros seguimos reduciendo a Dios. When you look at Jehoshaphat, Cuando vemos a Josafat Old Testament Chronicles, en el Antiguo Testamento en Crónicas, you'll find there usted puede encontrar that allí the Ammonites, que los amonitas, the los Moabites, moabitas all the ites y todos los itas are coming to destroy him. vienen a destruirle. He's outnumbered. Él tiene muchos más contra él. He's about to lose a battle. Él está por perder una batalla. And you know what God says to him? ¿Y sabe lo que Dios le dice a él? Jehoshaphat thinks he's going to lose. Josafat piensa que él va a perder. He's going to lose the battle. Él va a perder la batalla. His life is over. Su vida ya se te va a He terminar. too reduced God Él también redujo a Dios until the prophet shows up hasta que el profeta llegó and says, hey, Jehoshaphat, y le dice, hey Josafat, you don't have to fight this battle tú no tienes que pelear esta batalla because the battle belongs to the Lord. porque la batalla le pertenece al Señor. So do not fear. Así es de que no temas, Do not be afraid. no tengas miedo, Because when you go out tomorrow porque cuando salgas mañana and face your enemy, y que enfrentes a tu enemigo, God will be with you. Dios va a estar contigo. Y mayor el que está contigo And greater is he who is with you que el que está en contra de ti. than the one that is against you.
Y el próximo día, And the following day, dice la Biblia, the Bible says que Josafat that Jehoshaphat, lleva a todos los cantantes he takes all the singers y empiezan a adorar, and they begin to worship. empiezan a exaltar al They rey. begin to exalt the king. ¿Y sabe lo que pasó? And you know what happened? Mientras que adoraban a Dios, While they were worshiping God, mientras que exaltaban a Dios, while they were exalting God, el Señor the Lord, derrumbó a todos sus enemigos. he defeated all his enemies. El Señor invadió a todos los ejércitos. The Lord invaded all the armies. Y ellos no tuvieron que levantar ninguna espada. They had to lift no sword up. Solamente exaltaban a Dios. They would only exalt God. El pueblo está haciendo el error The church is doing the mistake que estamos exaltando a un enemigo. that we are exalting an enemy. Pero tú tienes que exaltar a Dios. But you have to exalt God. Tú tienes que hacerlo más grande. You have to make him bigger Porque estamos reduciendo a Dios. because we are reducing Y hoy God. el Señor viene a derribar mentiras en la mente. And today the Lord comes to break down How mentalities. many times ¿Cuántas veces have we reduced God hemos reducido a Dios, to our season, a nuestra temporada, to our situation, a nuestra situación, to our circumstance, a nuestra circunstancia, to our difficulty? a nuestra dificultad? That's why Luke says, Por eso Lucas we dice, just read it, lo acabamos de leer, my soul mi alma magnifies God. magnifica a Dios, Magnifies God. magnifica a Dios, Magnifying. magnificar. Can you say magnifying? Usted puede decir magnificar. When you magnify something Cuando usted magnifica algo or you magnify God o magnifica a Dios and you don't reduce some to your season, y no lo reduces a tu temporada, it causes us causa que nosotros to rise above whatever we're facing. que lo pongamos sobre cualquier cosa que estamos enfrentando. Nos causa It causes que nos elevemos for us to elevate más arriba above y por encima de lo que estamos confrontando. anything that we are confronting. Entonces tú ves de una manera perspectiva diferente. So then you begin to see through a different perspective. You start to see heaven's perspective. Empiezas a ver la perspectiva del cielo. You start to see heaven's mindset. Empiezas a ver la mentalidad del cielo. And when you do, Y cuando lo haces, you start to speak what heaven is speaking. empiezas a hablar lo que el cielo está hablando. You start to declare what heaven is declaring. Empiezas a declarar lo que el cielo está You start declarando. to prophesy what heaven is prophesying. Empiezas a profetizar lo que el cielo está profetizando. You're not saying what the world is saying. Tú no estás diciendo lo que el mundo está diciendo. You're not even saying what family says. Ni siquiera estás diciendo lo que la familia dice. You're saying what heaven is saying. Tú estás hablando lo que el cielo está hablando. Porque lo está viendo de otra perspectiva. Because you're seeing it from a different perspective. Y lo que está pasando, And what's going on, el Señor me habló the Lord spoke to y me me. dijo, hija, And he told me, daughter, dile a mi pueblo tell my church que no me reduzca a nada, to not reduce me to porque anything. yo soy Dios, Because I am el God, the Todopoderoso, Almighty. y Él no está limitado a nada. And he's not limited to anything. A veces Sometimes estamos reduciendo a Dios we are reducing a God la dificultad. to the difficulty. ¿Y sabes cómo tú sabes And you know how you que know estás reduciendo a Dios? that you are reducing God? Porque el problema se ve más grande que tu Dios. Because the problem looks bigger than your God. Porque la pérdida se ve más grande que tu Dios. Because the loss looks bigger than your God. Y cuando tú elevas, And when you elevate, tú estás viendo algo you begin to see que something otros no ven. that others cannot see. In the Bible, En la Biblia you will find something. vas a encontrar algo. Mountains Montañas and ladders. y escaleras. Shout mountains Grite montañas and shout y ladders. grite escaleras. And you know what the people of God would do? ¿Y sabe lo que hacía el pueblo de Dios? They would go up the ladder. Ellos subían la escalera. Jacob saw a ladder, Jacob miró una escalera and angels were coming up and down the ladder. y ángeles subían y bajaban de la escalera. You see mountains. Mira montañas. You see Mount Moriah. Ve al monte de Moriah, Mount Carmel. el monte Carmelo. Because what happened, Porque lo que or what sucedió, would happen, the prophets would climb the mountain. o lo que sucedía es que los profetas escalaban la montaña And they would begin to see something y ellos empezaban a ver algo that they could not see on the earth. que no podían ver en la tierra. So we have to also climb.
Así es que nosotros también tenemos que escalar in prayer. en oración. And I'm going to show you how you climb. Y le voy a enseñar cómo escalar. It is not a physical ladder. No es una escalera física. It is not a physical mountain. No es una montaña física. Please, nobody go up Franklin Mountains tomorrow. Por favor, mañana no se vaya a la montaña Franklin. Apostle said to climb the mountain. Apóstol dijo que escaláramos la montaña. No, I'm talking about your spirit. No, yo estoy hablando de su espíritu. Cuando tú escalas, When you climb, te voy a decir cómo ahora. I'm going to tell you how now. Cuando tú engrandeces a Dios When you make God grand y lo engrandeces, and you make him so lo big, magnificas, you magnify him. estás elevándote. You are elevating. You are going up higher Vas subiendo más alto. and higher Y más alto. and higher. Y más alto. No te quedas en el rechazo. You do not stay in rejection. No te quedas en la tristeza. You do not stay in sadness. No te quedas en la You do depresión. not stay in depression. Empiezas a exaltarlo. You begin to exalt him. Empiezas a elevarlo. You begin to elevate Empiezas him. a decirle, Dios, You begin to tell him, God, tú me escogiste a mí you chose me. y voy a elevarme. And I'm going to elevate Y te myself. voy a And I'm exaltar. going to exalt Y you. te voy a exaltar. And I'm going to exalt Y you. te voy a And magnificar. I'm going to magnify Y te you. voy a And I'm adorar. going to worship Y you. te voy a And I'm alabar. going to praise Y you. te voy a And exaltar I'm going to exalt en you medio de mi in the tormenta. middle of my storm. Yo sé que se ve malo. I know it looks It bad. looks bad. Se mira malo. Tell your neighbor sometimes it looks really bad. Dígale a su vecino, a veces se ve muy mal. That's where you gotta go and climb. Por eso usted tiene que ir y escalar. Some of you Algunos de have ustedes reduced God to your past. han reducido a Dios a su pasado. Hoy te saco del pasado. Today I take you out from the Some past. of you Algunos de ustedes have reduced God han reducido a Dios to your a sus failures. fracasos. Today, Hoy I pull you out of your failure. yo te arraigo de tu fracaso. Some of you Algunos de have ustedes reduced God han reducido a to Dios the lies of the enemy. a las mentiras del Hoy enemigo. te jalo de esa mentira ahora. Today I uproot you from that I'm lie. pulling you up. Te jalo. I'm pulling you up. Te jalo hacia I'm arriba. pulling you up. Te saco. I'm pulling you up. Te saco. Some of you Algunos de ustedes have reduced God han reducido a Dios to your a losses sus pérdidas instead of counting your gains. en vez de cortar sus ganancias. Todavía el Señor no ha The terminado. Lord is still not done. This is not your finale. Este no es su final. God is still working. Dios aún está We trabajando. all have to go up. Todos tenemos que seguir subiendo. Moses had to go up. Moisés tuvo que subir. Elijah had to go up. Elías tuvo que subir. And let me tell you something. Y déjele digo algo. Sometimes A veces we are confronted somos confrontados with so many con things tantas cosas that steal, kill, and destroy. que roban, matan y destruyen. And you almost feel like God is not that big. Y a veces casi siente como que si Dios no fuera tan grande. And can I help you, church? ¿Le puedo ayudar, iglesia? You have to become violent Usted se tiene Wait. que convertir violento to see things the way heaven sees them. para ver las cosas como el No. cielo las ve. You have to become Se violent tiene que hacer violento to see it the way God sees it. para poderlo ver como Dios lo ve. Your season, Su temporada, your past, su pasado, your current situation, su situación. you have to become violent Usted tiene que hacerse violento so that you can see it the way God sees it. para que usted lo pueda ver como Dios lo ve. Esto no es para el pasivo, This is not for the passive one. es para el violento. It's for the violent. El que dice, yo quiero verlo como Dios lo ve. The one that says, I want to see it like God sees No it. lo entiendo, pero lo quiero ver como Dios lo ve. I don't understand it, but I want to see it as God No sees me it. agrada, pero lo quiero ver como Dios lo ve. It doesn't please me, but I want to see it the way God sees Se it. ve oscuro, It looks dark, pero yo quiero verlo como el cielo lo está viendo. but I want to see it as the heavens see it. Eso se toma violencia. That takes violence. Dice la Biblia The Bible says que el reino del cielo sufre violencia, pero solamente el violento lo arrebata. that the kingdom of God suffers violence, but only the violent will take it. Only the violent take it by Todo el violento lo force. lleva con fuerza, Right? ¿verdad? The violent take it by force. El violento lo jala con fuerza. It's violent Es violento to see it God's way verlo de la manera que Dios lo because ve, the enemy porque el enemigo wants you to see it hell's way. quiere que lo vea como lo ve el infierno. Wants you to see it Quiere que lo vea
through reason, a través del through razonamiento, understanding, por el entendimiento, and you can't. y usted no lo puede hacer. This is así. a faith walk. Este es un caminar de fe. Are you hearing Me me? está escuchando. And your goal Y su meta is to be violent es ser violento so that you can see it in the spirit realm, para que lo pueda ver en el ámbito espiritual, how God sees it. como Dios lo ve. Your goal, Su meta, say my goal, diga mi meta, is to connect with heaven es conectarme con el cielo so that you can see it para que usted lo pueda ver the way God sees it de la manera que Dios lo ve and the way God is saying it. y de la manera que Dios lo está diciendo. Do you want me to tell you what God said to me ¿Quiere que le diga lo que Dios me dijo? when my husband goes to glory? Cuando mi esposo se fue a la gloria, He said, "You're going to see my glory, daughter." dijo, tú vas a ver mi gloria, hija. That's heaven's perspective. Esa es la perspectiva del cielo. En la tierra On earth, se ve oscuro, it looks dark, pero en el cielo but in heaven, se están regocijando. they are rejoicing. Aunque uno no lo entienda, Even though we may not understand aunque a it, uno no le even agrada, though sometimes it doesn't please us, tú lo tienes que ver como Dios lo ve. you have to see it as God sees it. ¿Me estás entendiendo, pueblo? Are you understanding, church? Oh, don't feel sorry for me. Oh, no sienta lástima por I've mí. been to heaven. I've connected with heaven. Yo me conecté al cielo, Y yo sé lo que el Señor está haciendo. and I know what God is doing. Cuando tú te conectas al cielo, When you connect to the heaven, cuando tú te conectas al cielo, when you connect to tú heaven, lo estás viendo como el cielo lo está viendo. you are seeing it as heaven is seeing Y it. el Señor viene a decirte ahora, And the Lord comes to tell you today, many of you muchos de ustedes have decreased God. han hecho a Dios menos. You have decreased and limited Him. Lo has limitado y lo has hecho menos. Let me give you an example. Déjele doy un If ejemplo. I see a magnifying glass and I put it in front of you, Si yo pongo una lupa y la pongo enfrente de usted, it doesn't make it bigger, does it? no hace las cosas más If I grandes. put a magnifying glass, Si pongo una lupa, did it make my computer bigger? ¿hizo mi computadora más Yes or grande? no? ¿Sí o no? It doesn't, right? No, ¿verdad? A magnifying glass Una lupa does not make things bigger, no hace las cosas más grandes, but it shows you the focus of something. pero te enseña el enfoque de algo. It focuses something. Se enfoca en algo. When you magnify the Lord, Cuando tú magnificas al Señor, you're focusing on te something. estás enfocando en algo. Ya no te estás enfocando You are no longer focusing en la pérdida, in the loss, en la tristeza, in the sadness, en lo que te in hicieron, what they did to you, en la traición, in the treason, en el cuchillazo que te in dieron. the backstabbing they gave you. Tú ya no estás enfocado You are no longer focused en lo imposibilidad, in the en lo impossibilities, que el doctor dijo, in what the doctor said, en lo que el amigo in dijo, what the friend said, en lo que está pasando, in what's going on, en lo que tienes, in what you have, en lo que no in tienes, what you don't have, en la imposibilidad, in the impossibilities, en lo que está pasando el mundo. in what's going on around the world. No, cuando tú magnificas a Dios, No, when you magnify God, tú estás enfocado you are focused en algo más grande in something que greater es tu situación. than your situation. So it's not that you made God bigger. No es que hiciste a Dios más grande. Oh, magnify the Lord. Oh, magnifica al Señor. Tú no puedes hacer a Dios más grande. You can't make God bigger. Él es todopoderoso. He is almighty. Es más, para de decir mi Dios, mi Diosito. God is not Diosito. What's more saying, oh, my little God. He's not a little God. He's not a little God. No He's es a un Dios powerful chiquito. God. Es un Dios poderoso. What happens is we start to reduce him to things. Lo que sucede es que empezamos a reducirlo a cosas. Where I came from, De donde yo vine, I don't know how to speak. yo no sé cómo hablar, I don't know how to do. yo no sé cómo hacer, But you don't know where I came pero from. tú no sabes de dónde vengo. That doesn't matter. Eso no importa. Porque cuando Dios te llama, Because when God calls you, Él se hace poderoso adentro de ti. He becomes powerful inside of you. So it ain't about you. So no se trata de ti. Se trata del poder de It's Él. about His power. Se trata de lo que Él puede hacer a través de ti. It's about what He can do through Pero you. ¿cuántas veces But how many times lo hemos reducido have we reduced a Him nuestras inseguridades, to our insecurities, a nuestras to our imposibilidades, a impossibilities, nuestros fracasos, to our failures, a nuestra circunstancia to our- temporánea? to our temporary circumstance? ¿Cuántas veces How many times no hemos visto algo have we not seen something y vemos a Dios más chiquito que ese algo? and we see God smaller than that something? Y pensamos And we think que el Señor no puede obrar algo bueno a través de eso. that the Lord can't work anything good through that thing.
He says, magnify the Lord Y él dice, magnifica al Señor when things are hurtful in your life. cuando las cosas duelen en tu vida. Mira, te voy a sacar del dolor bien rápido. Look, I'm going to take you out of pain real quick. Can I take you out of pain real quick? ¿Lo puedo sacar del dolor bien rápido? Anything that's hurtful right now. Cualquier cosa que te duela. You know how you get out of the pain real fast? ¿Sabes cómo sales de ese dolor? Magnify the Lord. Magnifica al Señor. Magnify the Lord. Magnifica al Señor. Stop magnifying the hurt. Deja de magnificar el dolor. Stop magnifying the sadness. Deja de magnificar la tristeza. Stop magnifying the problems. Deja de magnificar los problemas. Stop magnifying even your season. Deja aún de magnificar tu temporada. Es una temporada. It's just a season. God is a God of seasons. Dios es un Dios de temporadas. This season's going to end Esta temporada se va a and terminar there's going to be another season. y va a haber otra temporada. Stop magnifying it. Deja de magnificarla. Stop magnifying your sorrow Deja de magnificar tu tristeza or your o loss. tu pérdida. On one occasion, En una ocasión, here's Joshua, aquí está Josué and here Moses has already died. y Moisés ya se murió. Moses died. Moisés murió. And when Moses dies, y cuando él muere, Joshua Josué is crying. está llorando. You know what God tells him? ¿Y sabe lo que le dice Dios? Get up, Joshua. Levántate, Josué. Stop crying. Deja de llorar. Can't you see I called you? ¿Que no puedes ver que yo te llamé? Because we see the sorrow bigger. Porque miramos la tristeza más grande. Are you hearing what I'm saying? ¿Está escuchando lo que le estoy The diciendo? report. El reporte, The difficulty, la the dificultad, trial, la prueba, the testing. las pruebas. And we are not making God bigger. Y no estamos haciendo Dios más grande. And then here Luke says this. Y aquí en Lucas dice esto. Oh, magnify the Lord, oh my soul. Oh, alma mía, magnifica al Señor. ¿Por qué tu alma? Why your soul? Your soul is your mind, Tu alma es tu mente, your will, Tu and your emotions. tu voluntad y tus emociones. Say with me. Diga Mind, conmigo. dígalo conmigo. Say it with me. Mind, Mente, will, voluntad and emotions. y emociones. That's where you magnify God. Por eso tú debes de magnificar a Dios. Allí lo debes de magnificar. That's where you have to magnify. En tu mente, In your mind, en tu voluntad in your will, y en tus and in emociones. your emotions. You have to make sure Tú tienes que asegurarte God is bigger que Dios es más than your grande que emotions. tus emociones. You have to make sure Tú tienes que asegurarte that God is bigger que Dios es más than grande those thoughts. que esos pensamientos. You have to make sure Tú tienes que that asegurarte God is bigger que Dios es más than grande your will. que tu voluntad. ¿Sabe por qué la gente cae en tentación? You know why people fall into temptation? Porque hicieron la tentación más grande que su Dios. Because they make temptation bigger than their God. ¿Sabes por qué andas con esa lascivia? You know why we're that lustful? Porque tú estás haciendo la lascivia más grande que tu Because Dios. you're making lust bigger than your God. Dios es el que libera. Is the one that delivers. ¿Tú crees Do you think que el alcohol es más poderoso que Dios? that alcohol is more powerful than ¿Tú God? piensas que la droga es más poderosa que Dios? You think that the drug is more powerful than Sí, God? en el libro de If Génesis, in the book of Genesis, Él nos dice, He tells us tener dominio, to have self, tendrás dominio, that you shall have tendrás self-control, dominio, you you will have dominion over all of the plants of the earth. sobre todas las plantas de la tierra. So it is not bigger, Así es que no es más grande more powerful than your God. ni más poderoso que tu Dios. Stop making life more powerful than your God. Deje de hacer la vida más poderoso que su Dios. You have to look at God Usted tiene que mirar a Dios as big, tan grande, as grand. tan grande. God is bigger than your temptations. Dios es más grande que sus tentaciones. God is bigger than your Dios es insecurities. más grande que su inseguridad. God is bigger than your thoughts. Dios es más grande que sus pensamientos. God is bigger than your Dios seasons, es más grande que sus your temporadas, situation, sus problemas, your sus difficulty. situaciones, dificultades. He is bigger. Él es más grande. He's big. Él es grande. He's powerful. Él es poderoso. Some of you don't have that in your spirit. Muchos de ustedes no tienen eso en su Por eso espíritu. siento a Dios bien fuerte ahorita. That's why I feel God so strong Porque right lo now. siento bien grande en mí. Because I feel Him so big Lo in me. siento bien grande en mi mente. I feel Him so big in my Lo mind. siento bien grande en mi I temporada. feel Him so big in my Lo season. siento bien grande en mis I emociones. feel Him so big in my Él emotions. se siente bien grande en mi vida ahorita. He feels so big in my life right Cuando now. tú lo haces grande, When you make Him grand, todo se ve chiquito. everything looks small. El fracaso se ve chiquito. Failure looks small.
small. La pérdida se ve chiquita. Loss looks small. Cuando tú lo ves grande, When you see him big, todo se ve chiquito. everything looks small. Todo se ve posible. Everything looks possible. Todo se ve posible. Everything looks possible. Mi Dios es capaz. My God is able. Mi Dios lo puede hacer. My God can do Porque it. mi Dios es grande. Because my God Porque is mi Dios big. es todopoderoso. Because my God is all Porque mi Dios lo powerful. puede Because hacer. my God can do God it. can do it. Dios lo puede God hacer. can do Dios it. lo puede hacer. With man it's impossible. Con el hombre es imposible. But with God it's possible. Thank you so much for tuning in. We pray that these messages were a blessing to each and to every one of you. And we also pray that you consider partnering with us so that these messages can continue to reach people all across the earth. You will find the link in the description. Thank you so much. Blessings. Muchas gracias por sintonizarse a nuestro programa. Esperamos que estos mensajes han sido de bendición para cada uno de ustedes. Y oramos que consideres ser un patrocinador para que estos mensajes continúen de ser de bendición a todas las naciones. Va a encontrar el enlace en la descripción. Muchas gracias y bendiciones.